Halo hai sahabat rawa, jumpa lagi di channel saya, channel Bos Burung Mandar Rawa. Wey, untap intip, ngesubrek encan. Ayo gerak subrek, untuk subrek dicium melepuh kuai. Bebek ini indukan mengadopsi. kepalanya belok kayak gini jadi gini. Kalau bunyinya kayak mana ini? Ini rumah baru kamu. Dia lagi apa sih? Flashing. Wow, begitulah kalau indukan ruak-ruak memiliki anak.